Saviez-vous qu'il existe une grenouille capable de se transformer en véritable cube de glace? Eh oui, je parle bien de la grenouille des bois, ou Rana sylvatica. Pendant l'hiver, elle peut geler jusqu'à 70% de son eau corporelle. Incroyable, n'est-ce pas? Son cœur s'arrête, ses fonctions vitales s'immobilisent. Comment survit-elle à ce froid intense? Son secret réside dans la production de substances, comme le glucose et l'urée, qui agissent comme un antigel naturel. C'est grâce à cela que ces cellules sont protégées des dégâts du gel. Au retour du printemps, la grenouille dégèle et reprend sa vie comme si de rien n'était. Quel super pouvoir, non? La nature est décidément pleine de surprises. Donc, la prochaine fois que vous aurez froid, pensez à la grenouille des bois. Elle maîtrise l'hiver comme une championne.